Bangladece duniyare amok gorí félai diyé. Indiyattu de nai de héndilla átiyar zurai. Ehón foijjonto ítara ki ki goijjé? Taajjub ham. Bangladec zodi héndilla uçér hoódde óile añáralla yáttu aró kúcir hotá ar nái. Assalamu alaikum. Añára beca beci hóbor ókkol sai, nira larai sair, uán sair, yián sair, dóilla botila sair, endilla ekkán hóbor no sai. Aijja saiyum de Bangladece duniyare amok gorí félai diyé saiyum de. Bangladece hoki simma thiañ hosta gorédde. Bangladec zaiyaré muúntu hondilla óibo de, ehón hondilla óiye de. Indiyattu de nai de héndilla átiyar zurai de, inor babote saiyum de ekkán ekkán, ekkánottu ekkán gom lage de, héndilla de Bangladecor cúñço de hoódde. Bangladece muúntu zaiyaré ki goríbar asé de, hondilla duniyare dahabo de, yián aijja yiánor mazé sai faribá. Ehón foijjonto ítara ki ki goijjé? Taajjub ham. Átiyar kinar mazé iín saiyum de, hár uggúa Bangladecor bái boinain, añára Rohingya bái boinain, fottí ekzonoré request gorá zadde, onora ze zeddúr fare eddúr share goró, hár zonottú kúci laibo. Bangladec zodi héndilla uçér hoódde óile añáralla yáttu aró kúcir hotá ar nái. Sai cúru gorí ela, eçé onora dekón niya, ziín dekór iínor hóbo de nuclear power plant. Saiyó, nuclear power plant óile nuclear bana de falla héen tháriba. Héinla no, nuclear power plant, eçé dui dhilla asé, uggúa nuclear bana de asé, ar uggúa bana sáda electricity, karun dibolla decólla estemal goré de héndilla asé. Ibá karun dibolla estemal goré de héndilla, onora karun dibolla kalla iín dhoóñr hotá niki héndilla buzibá. Iín zete niyalai no fare, beci beci thiañ lage iín. Sára duniyair mazé e foijjonto 32cán dece gorí faijjé de ham iín. Oinno zone no faredde. Iín edde hondilla gorí goijjé, hodún thiañ hosto óiye, añára ela sai, iíne ki faida goré de yián. Eçé lamba kaháni, ítara, Bangladecót maincé báfedde beci deri óiye. Pakistanor amolot táiti 1960 lóti ítara try gorér iínoré banaibálla. No fare. Ar moto Pakistanottu, zibá liberation war óil 1971 or mazé Bangladec loiyaré, endilla Pakistan loi lorainor baade, azazi fonor baade 1973 ot zaiyaré ítara uggúa commission banail. Híbar nam dil de Bangladesh Atomic Energy Commission buli hoi nam dil. Híba sirif banail de, commission híba banail de, ítara decóre torki goríbolla, decóre mozbut goríbolla. Ducmone honó din ítarar uldha tíyai no fare fán, ducmonottú aró átiyar beci ó fán. Héndilla gorí aró de asé ítara goríbolla báfil. Kintu lidaror komzuror zoriya banai no fare. Héndilla thiañ foicá no tákonor duara. Tarfore ar moto ítara eddúr bono zonor baade ar moto dubara cúru goijjé. Rooppur Nuclear Power Plant buli hoi nam diyé, ehón Bangladece zibá power plant complete goijjé. Rooppur Nuclear Power Plant, ibá hoddúrot honnánot iín añí kula hale hoiyúm. Héke nam dil de Rooppur Nuclear Power Plant, ehóno nam diyé de Rooppur Nuclear Power Plant. Hítara héka ziyánor mazé target goijjíl, ziyánot banabálla, hé zaga yíanot banabálla buli 2009 ttu lóti 13 foijjonto beci kucíc goijjé. Raciya loi aró beca beci mocora gorónor baade Raciya razi óiye. Nuclear power plant ore banaiyar mazé modot goríbo de yián zedún, ítarattú technology modot zedún diya fore, thiañ foicár modot ín dibo de yián ítara agree gorí félaiye. Héka yó kintu bana no, kintu bana óiye de hoóñtte hoilé 2017 Hasinabir amolor mazé bana cúru óiye. Bana cúru óiye de Rooppur Nuclear Power Plant hoóde ibá bana start gorí félaiye. Hoóñtte lóti báfedde bana cúru óiye de hoóñtte 2017. Banaite, banaite, banaite aijja 2026 Aprilor mazé complete ói giyé. Rooppur Nuclear Power Plant ibá complete ói giyé de kiyót, Aprilor mazé complete ói giyé uggúa. Ín cúñço hotá no, beci thiañ zai, ín onorare añí hoiyúm ekkán ekkán. Exact location óilde Ishwardi, Pabna buli hoi district asé de, Rajshahi hoóde Bangladecor Dhakar uore 160 mail dure. Banaite, ziín ehón to onora dekór, complete goitte 13 billion. Ho billion? Amerikar thiañ 13 billion. 13 billionor mazé 2 billion Bangladece diyé de, aró 11 billion Raciyaye báñgi diyé. Yíanolla buli ítara complete gorí faijjé, aijjó uggúa complete goijjé de. Híbar mazé 300 megawatt. electricity release, mane bair ó, generate ó. July zaite zaite, June, July eggún óibo niya, e time íba zaite zaite beggún complete óibo. 2400 megawatt kintu electricity nilibó. Hé 2400 nilibó de híbat kuthír uore maincé estemal gorí faribó. Yar baade aró dhoóñr goríbo, aró dhoóñr goríbo. Beci thiañ lagó ain. Ela yiántu ekkán beci faida de honnán buli hoilé, ze niki nuclear power plant tuli faijjé, hítattún ekkán endilla experience ói zagói de, nuclear bana de keéngorí, híbar design keéngorí goré de, ibáre ki ki malumat ói zagói. Hétolla nuclear power plant utattú idea asé de, zattú ze niki nuclear banaiyé tattú asé de. Duniyair mazé zedún nuclear power plant niyalaiyé electricity lla, hín beggúnottú modot laiggé, ze tará nuclear niyalaiyé tarár modot laiggé. Nuclear niyalaiyé de ítara zane de, kiyólla iín ó uranium loiyaré bana de. Uranium ore 3ttú 4, 5 percent foijjonto estemal lage de. Uggúa nuclear banaité 90 percent uranium lage. Ibár mazé 3ttú 5 percent lage de. Kiyólla ibá de banainde guñú guñú eçe bútore loriyar de asé, gorom óiyaré karon niyalai dibo de. Iín edda 32cán decóttu asé de. Nofaredde, nofaredde, zete modot nofaredde. Híin ó dekódde, iín dec iínottú asé diya. Héçe bútore aijja, 32cán decór bútore aijja Bangladec ó héçe lisor mazé goillói. Cúñço hotá no. Bana híin bóli no, Bangladece bana théng kinne de théngari hoóde híin ó híin saiyé né. Boiti 5 light tanks bóli hoiyaré nam, Cainattú loiyé de. E foijjonto 2022 lóti 2026, time ibá soledde e foijjonto 44gán théngari kiní, altu faltu théngari no, dekódde híin na, ziíne niki murar uore uçí zai faribó, ziíne faníttu soli faribó, ziíne fúñçottu soli zai faribó. Mane iíne soli zai no faribó de héndilla zaga nái, ze zagat óibo zai faribó. Héndilla powerful, ziín niki Indiattú edde nái. Héndilla 44gán already kini félaiyé. Aró bóle becá beci kinibó. Ziín niki ar zone zurai no farer, híin Bangladece zura féladde, aró becá beci lobo hoódde. Te iín or mazé thiañ hodún aiyé mane 2400, 2400 kuçul. 2400 kuçul Bangladece hosta goijjé de. Aró lobo hoódde. Te military ó bará félar. Ekkán goródde no bana, ekkán baade ekkán ekkán. Ela de iín de onora théngari fúinno de ela ar ekkán só. Dui lombor or mazé ki? Dui lombor or mazé ziín fighter jet ókkol asé, uore uore mare de jet ókkol eriya. J-10CE bóli hoó dekódde na. Iínor nam óilde multi role fighter jet bóle. E multi role fighter jet iínore Cainattú loibálla ítara ki gorí félaiye, planning gorí félaiye. Híbaye kiner, hoán kiner de 20án. Ekkán no, 20án. E 20ánor mazé aiyé de 2.2 billion. Bangladecor thiañ maille beci aiyé, beci lamba de zaiboi. Híyan baade tin lombor or mazé Europe or mazé hodún beca beci famous fighter jet asé. Híinor nam diyé de Eurofighter jet Typhoon bóli hoi nam diyé. Iínore ítara kinibálla decision ódde loi félaiye, iínoré agreement ói giyói. Sair lombor or mazé air defense system, missile system, missile ore keéngorí maribó, ar híinore keéngorí osibó, zeén niki yián Israel oser, Irane marer, taráttu ziín asé powerful, boccó zade héndilla. Iínore hítara beci lamba lamba missile ókkol de, 100 mail zade héndilla missile ókkol banabálla bóli ítara start gorí félaiye, ziín oinno decóttu advance country ttu asé, héndilla nizottú táballa ítara planning gorí félaiye, mane start ói, híin ó bana félar. Fañs lombor or helicopter de air system. Óde oror, zedún helicopter ókkol zaiyaré, endilla ducmonoré hámela goríbo de, héçe yó de asé, bout dilla system ókkol asé. Mane ducmonoré no osibó de, ducmonoré maribó de, zeto dilla oror hába sis lager. Helicopter loiyaré related goré de héndilla sis. Iín ó ítara planning gorí félaiye, already ham soler bóle. Só lombor or mazé zedún navy, ar navy r mazé héçe defense system ókkol technology laibo. Héndilla ship ottu bout dilla technology asé. Héntu missile mare, missile osé, héndilla dhoilla bodhilla, héndilla technology nái niya. Héndilla Amerikattu ekkán ship zaile de asé, ekkán ottu guñça ekkán decor dun táke de. Héçe bout dilla system táke. Héndilla system híin Japan ottu cíkibálla, Japan ottu training loibálla agreement ói giyói. Japan dec loiyaré teknoloji loi transfer goríbou de. Mani Japane cíkaibou, ítara cíkiyaré de asé nizor decór mazé estemal goríbou. Hé hísafe teknoloji mazé ehón nombor 1 Japan. Toi Japanottú cíkedde óile hoddúr zaibou ala báfi só. Ar háñt lomboror mazé Bangladece ekkán nam diyé de hoilé Forces Goal 2030. Mani 2030or mazé goaloré bóle fura goríbou. Héen hoódde óile 2030or mazé zedún tará planning goijjé, iín fura gorí félaibou hoódde. Hé hísafe beci strong ekkán dec ói zaiboi. Borma Torma hoódde iín ehón asé de iín loi edde beci Borma dure iín. Iín zodi tará 30or mazé zaiyaré fura goródde óile Borma Torma iínoré de asé óto bói táile félai faribóu. Héndilla goríyaré ítara thiañre hosta gorér. Acá gorí de Bangladece hámaka gorí zaibou de híyan. Kiyólla ítara decision loi félaiyé, ham edde soler. Hé hísafe ar fissá zaibar nái. 2030 óile ar 4 bosór, 4 bosóror bútore beggún complete gorí félaibo hoódde. Ziín niki bodda bodda decóttu asé, héndilla bol ói zaiboi de. Ítara buzí faijjé de etodin baade añárattú endilla bana foribó. Kiyólla no dhorar Indiaye, Bormaye. Iíne tottora hafe fán. Yar daba Indiaye beca beci news or mazé hoódde. Ó bazi, añárattú nái de iín ítarattú asé en hoódde. Ki ki gorí félar. Hétolla beci dua gorá foribó. Báiyain, añárar hók, añárar cánti, beggún Bangladecor átot. Bangladece sailé ehón zaiyaré dá, añí manúic iín raái no farir, ó bazi, bol táile bol asé de iín loi. Añí manúic iín raái no farir niya, manúic iín golai di féla forer bóli Turkir dóilla ende mariyaré golai di félai fare. Hoçé Arkanor mazé. Nizottú zodi bol óiye de óile. Te héndilla bol iín Bangladecottu lager. Moóntu zaiyaré ítararé lo, no lo hoilé mari golai di fare de héndilla bol. Hétolla beggúne din raite incállah dua goijjum. Dua goillé incállah fura óibo. Ítara zendilla faisala loiyé, hé mozin incállah Allaye fura gorók, beggúne dua goijjum. Toi zeddúr fare eddúr share goró, yián fosón laiggé de óile. Beggúne hoó Bangladec zindabad.